Morbihan, non, j'ai déjà répondu. Corée du Sud, non. Coup. J'ai trop faim, je vais aller me faire à manger et je vais manger direct alors qu'il est que 11h. J'adore tes yeux, merci. Jusqu'à 11h15. Vous savez que j'ai trop faim là en plus. Mon ventre il fait que gargouiller.